Reka nongere ngo ikaze mu makuru yacu, ni amakuru nkubwira yuko akugeraho buri kanya uko inkuru ziba ziri gusohoka mu binyamakuru biba bitandukanye. Inkuru tugaruka aka kanya ni inkuru dusanga kuri BBC ivuga yuko Uganda igitero cy'inzige cyahageze, barakoresha abasirikari 2,000 mu guhangana nazo. Ni inkuru ikomeza igira iti abategetsi muri Uganda batangaje ko inzige zo mu butayu zageze muri iki gihugu ku cyumweru, ubu zimaze gukwira mu turere tubiri twa Uganda. Ubutegetsi ubu buri mu bikorwa byo kohereza imiti irwanya utu dusimba twangiza ibihingwa no kuyitera mu gace tumaze kugeramo ngo bahangane natwo. Igice kinini cy'abaturage ba Uganda ntabwo bazi inzige zitera iki gihugu. Iziheruka hari mu myaka ya 1960 nk'uko umunyamakuru wa BBC muri Uganda bivuga. Izi nzige bivugwa ko zavuye mu butayu bwo muri Yemen, zimaze kwibasira ibihugu bya Ethiopia, Somalia na Kenya, aho zaciye zangiza ibihingwa. Uganda ubu niyitahiwe, abategetsi baho bavuga ko biteguye guhangana n'ibitero byazo. Mu gihe cy'amasaha zimaze kuboneka mu majyaruguru y'iki gihugu, Minisitiri w'Intebe Ruhakana Ruganda yahise akoranya inama y'igitaraganya n'abanyapolitiki bandi bireba. Guverinoma iracungira cyane ku gisirikare, aho biteganyijwe ko bohereza abagera ku 2,000. Aba baratozwa gutera imiti bakoresheje uburyo busanzwe cyangwa n'imashini. Uburyo byagaragaye ko bushobora guhangana n'izi nzige ni imiti iterwa hifashishijwe indege, ariko Uganda ntabwo ifite indege n'imiti byabugenewe. Leta ya Uganda iri kuganira na Kenya ngo ibatize zimwe mu ndege zayo, ariko Kenya nayo ifite indege nkeya zabugenewe kandi nayo yagowe no guhashya izi nzige. Ibihugu nk'u Rwanda n'u Burundi nabyo bisa n'ibyiteguye ko izi nzige zishobora kuhagera, nubwo abahanga bavuga ko zishobora kudakomeza kumanuka kuko zidakunda ahari ubukonje n'imvura. Igitero cy'inzige cyagaragaye kandi mu majyaruguru ya Tanzania mu karere ka Kilimanjaro, nk'uko byemejwe n'umuyobozi waho Anna Ngwira, wavuze ko zabonetse ahitwa Moshi. Madamu Ngwira yabwiye BBC ko leta igiye gutangaza gahunda zihariye zo guhangana n'izi nzige bikekwa ko zageze aha zivuye mu gihugu gituranye cya Kenya. Kuboneka kw'inzige muri Tanzania kwateye inkeke, abahinzi bafite ubwoba ko zigiye kwangiza ibihingwa byabo.